hari pernikahan Lesti Kejora dan Rizky Billar tinggal menghitung hari. Pasangan selebriti yang satu ini memang fenomenal. Berawal dari ditinggal orang yang dicintai menikah, kemudian bertemu di sebuah program acara. Keduanya lalu dijodohkan oleh para netizen. Kini, keduanya melangkah ke jenjang yang lebih serius. Tepat di hari Minggu 13 Juni 2021, Rizky Billar resmi melamar sang pujaan hati di hadapan keluarga besar keduanya. Bak gayung bersambut, Lesti Kejora pun menerima lamaran dan Rizky Billar tersebut. Para fan serta sahabat keduanya pun menyambut gembira. Lesti Kejora dan Billar tengah berbahagia. Sebuah video di mana Billar bermesraan dengan mantan pacarnya Syahra Lares kembali viral. Ya, bukan Dinda Hau yang bersemayam di hati Rizky Billar, melainkan darah blasteran Australia Sunda, Syahra Lares. Rizky Billar dan Syahra Lares menjalin kasih pada tahun 2018 dan tak sungkan membagikan kemesraan mereka di Instagram masing-masing. Lesti Kejora pun sempat dibanding-bandingkan dengan Syahra Lares. Syahra Lares yang modis disebut kontras dengan Lesti Kejora yang justru kerap tampil sederhana apa adanya. Kini, sebuah video lawas Syahra Lares dan Rizky Billar kembali viral dan membuat Lesti Kejora buka suara. Digosipkan dirinya tengah goyah dengan Rizky Billar, Lesti Kejora membantahnya dan ia merasa yakin dengan Rizky Billar. Kita yang gak bisa maksain orang-orang buat suka sama kita. Semua orang punya opini masing-masing, ungkap Lesti Kejora. Setahu Dede, itu kan juga masa lalu, Kak Billar, imbuhnya. Lesti Kejora pun memberikan tanggapan santai terkait video lawas Rizky Billar dan Syahra tersebut. Dede mah sebodoh ting, sebodoh amat, mau gimana-gimana, ungkapnya. Ya udah kan hidupnya Kak Billar, sok aja dia juga punya kehidupan, Dede juga punya kehidupan masa lalu, pungkasnya. Kini baik Syahra maupun Rizky Billar sudah move on sepenuhnya. Diketahui pula Syahra Lares baru saja dipersunting oleh kekasihnya pada 13 Maret 2021 yang lalu. Like and subscribe, terus ikuti channel ini agar kalian terupdate informasi terbaru dari Lesti Kejora dan Rizky Billar serta informasi lainnya.